Bigotete, acá está tu support prendido fuego para acompañarte en toda la batalla. Mejor que la rompas, Brand. Y no me robes el farm ni las kills. A la mierda. Te voy a robar el farm, te voy a robar las kills, te voy a robar la vida. Vamos a ver qué tal va esta partida. Partidita de las buenas, gente. Sí, una estrategia bronza muy buena. Vamos a escondernos acá en este bush. Sí, mucha onda. Nos escondemos en el bush y cuando aparezcan desprevenidos, los reventamos. Mirá, estoy prendido fuego. Estoy prendido fuego. Ay, ay, ay. Ahí lo vi, lo vi, lo vi. Lo vi. Ahí van los dos. Ahí van. Eh. Siguen de largo. ¿Qué pasó? Vuelvan, cabrones. Vengan acá a pelear, carajo. Vuelvan. Vuelvan. Ay, que me da miedo. Pongo una guard. Me voy para abajo. Vamos a ver qué pasa. Vamos a ver qué pasa. Peligro, peligro. Cuidado por ahí en la jungla, vi. Y vos, bigotón, te vas a quedar ahí arriba. Ahí viene la zorrita, ahí viene la zorrita. Dale con todo, come. Ay, le erré. No, el verde, Majin Buu, come. Ay, no, señor, come. No, señor, no, come. Ah, a la DC, come autoataque. Come, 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 come. Flashate, te escapa. Ay, fail. Bueno, por algo soy level bajo, carajo. Tengo mucho que aprender todavía. Pero esa zorra se murió. Farmea, bigotón, farmea. Dale, bigote. Esto va a ser línea muy aburrido. Vení, zorrita, vení. Vení, zorrita, vení, zorrita. Te estoy esperando. Farmea, bigotón. Farmea, bigote. Farmea. Yo voy a fijarme si está dragón. Capaz que sí. Saqué la música de este juego porque es una mierda. Esta música pirata nueva que pusieron es un asco. ¡No! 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 ¡Ay, mi colita prendida a fuego! ¡No, mi culito! ¡Ay, ay, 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 ay! Me escapé, me escapé, me escapé. Vamos, gente, vamos. Vamos. Panteón ha roto la primera torre. A la mierda. La comió el peje lagarto ese. Saltarín. Vamos, muchachos. Vamos, gente. Vengan. Vengan, que somos unos petes. Mátennos. Yo me voy a encargar de ustedes. Vengan para acá. Vengan para acá, que les voy a dar. Ahí te vi, Majin Buu. Salí de ahí. Salí de ahí, Majin Buu. ¿Dónde estás? No, vi. No, vi. Ahí voy. Ahí voy, mi pelirroja. Ahí voy a ayudarte, pelirroja. Ahí voy. No, no, ¿qué es esto, señor Tima? No. Me voy a vengar. Van a sufrir. ¿Y vos qué haces, bigote? Vamos, bigote, algún día va a llegar. Corre, bigote, dale, dale. Sí, bigote. Jeje. No hiciste nada, bigote. Entregaste a tus camaradas. Igual no me importa y yo te voy a ir a defender. Prendido fuego voy. Ahí voy, bigote, no desesperes, que lento que soy, carajo. Vamos, bigote, vamos. No, bigote. Ole. Buena, bigote, buena. Vení para acá, Majin Buu. Se fue, mira. Flashó. Se... Ah, la mierda, te hicieron el culito, bro.
Bueno, vamos, bigote. Farmé, bigote, farmé, bigote. ¡Ay, no, el peje lagarto! ¡Cuidado! ¡Cuidado que te explotan! ¡No! Comé, comé, te vas a morir. Te moriste. Mataste a mi bigotudo y te moriste. Es mío. Bueno, vamos, bigote. Que la vida de los hombres de fuego es dura. Ay, ya está, nos tumbaron torre, arreglate vos solo como puedas, yo me voy a medio. Vamos a medio a ayudar a Yasuo. Ahí voy, Yasuo, carajo. Estoy prendido a fuego. Estoy hot. No, pateón. Vení, zorra, ve. Cuidado con el peje lagarto ese. Timo murió. Pobre coronel Timo. Vamos, Timín. Ya te vimos, Majin Buu, te vimos que estás ahí, Majin Buu. No, señor, no me ataque. Somos hermanos. Tomá, comé. No, Majin Buu. ¿Qué haces ahí, Majin Buu? Salí. Te voy a quemar todo el pasto. Voy a quemar todo el pasto de este juego. Ya empezó a trolear el timo. Ya empezó a trolear. Cuidado, chino. Cuidado, bigote. No, bigote, no. No, bigote, no. Uy, le erraste el ulti, bigote. Rajada acá, bigote. La colita, bigote. Vi la piña nada. No, señor, no me mate. Ya voy nuevamente. ¡Ey, Panteón! ¿Qué carajo? ¿De dónde sacaste esa moto? Yo quiero una igual. Reloj. Cayó la torre de medio. Esperen al jugador más hot del server que está llegando. En cualquier momento llega el jugador más hot del server. ¡No, chino, no! Murió el chino, corran. Corran, te voy a pechear, pescado, comé. Comé que ahora me volví melee. Tomá. No sé cómo me llevé al otro, pero me lo llevé. Sí, todo mío. Ah, Timo, te fuiste a los suyos. Maten esa rata. Maten esa rata. Y murió. Bueno, momento de volver a base. Vamos, muchachos, vamos, chino. Vamos, chino. Cuidado, mexicano. No, come pescado. Come pescado. Tomá, ratón. Vení para acá, ratón. Oh, mi hermano gemelo está como loco. Salí de acá, hermano gemelo. El dragón es nuestro. Y el panteón que se tiró como un condenado. Tomá, come. Y así te moriste. El dragón es nuestro, muchachos. Vámonos a la mierda. Vamos a seguir quemando el server. Asco, fracasado de mierda, basura, escoria. Ese timo está loco. Ya empezó a trolear. Es las consecuencias de jugar en el server latinoamericano. Trolls por todos lados. Y no saben lo que son las ranked. Tremenda las ranked. Hay que matar a esa civil.
Y si Argentina. Baila, Sibir, baila. Vamos, vamos, vamos por eso, Sibir. Matala, Panteón, matala. Muerte, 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 sos mía. No, vi, no. Mía, mía, toda mía. Sí, mía, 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 mía. Agarré ese cabrón. Vení para acá, Majin Buu. Vení para acá, Majin Buu. Come. Te agarré. Moriste. Ay, no, no murió. La pasiva. Mátenlo, que viene el panteón. Viene el panteón. KS. Maldito KS. Forro. No, el timo está troleando. Atrapen ese ratón. Agarren ese ratón, carajo. Córranlo. No, todos los ultis. Y se murió. Algún día se tenía que morir. La gente lo da todo por uno. Reporting de mierda. Ah, está bien. Como usted diga. Sibir le encanta bailar. Esa suripanta. Vení, zorrita, vení. Yo estoy acá con mi chino. Y con mi chino te vamos a romper todo lo que se llama cara. Vamos, chino. Vamos, chino. Vamos, mi chino. Bien, chino. No, no, señor, no. Tomá, comé. Rompe la torre, vamos, chino. Es tuyo, chino. Sí. No, chino, no. Corre, chino, corre. Moriste, chino. Mientras tanto, el panteón rompe y Fizz está al borde de la muerte con los minions. Y mató a Fizz. Qué terrible. Panteón rompió torre. Lo esperable. ¡Oh, panteón! Doblete de panteón. Corre, panteón, corre. Corre, panteón, corre. Te van a romper la colita, panteón, corre, la colita, la... ¡Ay! Te salvaste, panteón. Te salvaste, panteoncito. Bueno, muchachos, hora de hacer varón y ganar de una vez por todas esta partida. Ah, por la victoria. ¿Dónde vas, chino? Vení por acá. Vi. Bueno, falta el chino solamente, hagamos varón. Me paro lejos, así esta mierda no me pega. ¡La puta madre! Bicho de mierda, me tiró al demonio. Tomá, comé, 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 comé. No me hacen nada tus mocos. Bueno, vamos a comprar un librito y seguimos en carrera. Un dragoncito para los pibes. Vamos muchachos, que esta partida está ganada. Y ahí voy prendido fuego. Voy hecho un loco. Estoy hecho un loco. Vení para acá, vení hermanito, vení. Come, come. Ni una le pegué. Ni una le pegué, pero me llevé la asistencia. Soy un support y vivo de asistencias. No, una zorra. Vení, zorra. No, no me pegues. Come, come. Está en área del dragón. Bueno, ya lo vamos a ir a matar. Come, zorra. Sos mía. Toda mía. Vamos, todos por el peje lagarto. El timo está troleando. Epic troll ese timo. Agarren ese peje lagarto. El peje lagarto se escapa y... muerto. Desapareció. Hizo kaboom.
Vamos muchachos. El último. Pero no, chino, que la pared es para parar los autoataques, no para que vos pares los ataques de la pared. Ah, come, pescadete. Ahora vamos, rompemos todo y ganamos. Vamos, Vi, es fácil. Pegale, golpea. Uno, dos, uno, dos, uno, dos. Así me gusta. Uy, Panteón murió. Vamos, Vi. Vos podés, Vi. Dale duro, Vi. No, no me dejes solo. No me dejes solo que no pego una goma. No lo voy a romper más, carajo. Ah, te fuiste a matar al timo. Ese timo es mío y... ¡Cacho! Come, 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 come. Son todos míos. Ahí está el pescado. Cuidado, Vi. Pescado te va a romper la colita. No, pescado, no, señor pescado. Toma, pescado. Bueno, los guerreros esos, los chinos samuráis están rompiendo todo. Espérenme, espérenme, yo quiero llegar para ganar, ese timo es mío. Y victory, primera partida y victory, gente. Good game, GG.